Kalahngan en omwi ketin uhdien, kitail pahn doula nan scripture, I pahn sohte worry, pwe mie ahi meeting mwurin met. Men shareong kitailda me pid holiness. Topic me koasoia holiness. Daio holiness? Mour sarawi. Mour sarawi, eh? Holy, de sarawi, mour sarawi, mour mwakelekel. Mour me kitail pilada, okay, I pahn momourki mour en mwakelekel. Mwakelekel, me Pwuhk Sarawi mahsanih, mwakelekel wadki soikala dihp. Okay, mour me consecrated oh dedicated. Consecrated duwehte ni Kauno ah kamwakelehkitail pwe kitail wadohng ih atail mour, e kamwakelehkitailki nta. Okay, in the spirit, kitail sohte kilang Sises Krais, kitail sohte kilang ntao, ahpw ni pwoson mahseno mahsanih. Okay, by faith, it is by faith that you and me are saved through His grace. So it is by faith that we believe what the word says about His finished work regarding our redemption and salvation, eh? So holy living is to be choose, for us to choose to live in response to the righteousness of God through Jesus. He make you and me righteous. So our response of living in righteous, we choose to live holy. Pwe kitail en sapeng mwakelekelda me Sises Krais wiahiong atail mour, kitail pahn sapengki mour sarawi. Mour sarawi sang ni atail koasoi, sang ni atail wiewia. Okay, kitail me kihong Kauno atail mour sarawi, sang ni atail pilada dedicate, dedicate duwehte kihong ih. Okay? Kihong ih atail mour, liksang me suwed. Kitail sohte kak claim me kitail wasa Koht, a kitail wie nsenamwahu nan me suwed, kitail pahn liksang. Okay, consecrated, dedicated to purity. Purity, atail mour sarawi, atail mour mwakelekel, e kohsang ni doadoahk en ntahn Sises Krais. So ma kitail pahn wauneki doadoahk en ntahn Sises Krais nan atail mour, kitail pahn sikenwei dihp, kitail pahn sikenwei soahng kan me Pwuhk Sarawi kadehde de koasoia me dihp. Okay? Kitail pahn separated. We are separated. We are chosen, appointed, separated from living in sin, from fleshly, sinful world, because we are for God. We cannot mix life. Kitail sohte kak souleng oh sampah. Mwo duwehte top. Kaselehlie, Mister David, oh ahmw peneinei. Mwo duwehte kitail pwongih Koht riemen. Me mouren uduk, a me mouren souleng. Sohte souleng mehlel kin nsenamwahu nan dihp. Pwehki Ngehnen Koht pahn ketilong rehtail, Ngehnen Koht ahpw koh ndaiong kitail dipatail me kitail wiahda kan. Pwe kitail en koluhkihla, pwe kitail en kolokolohng kitail mour sarawi. Okay? What holiness is not. Dahme mour sarawi kaidehk wehwe. Holiness is not righteousness, eh? Ni ahi koasoiaier, according to the scripture, Keriau Korint, 2 Corinthians 5:21, "For he made him who know no sin to be sin for us." God made Jesus, who has no sin, to be sin for us, that we may become righteousness of God in him. Okay? God himself made Jesus to be sinful for us, like he bear our sins upon him. Sises sohte wiahda dihp. Pwuhk Sarawi mahsanih me kasongosong koaros lelohng ih, e sohte wiahda dihp. Ahpw ong Koht, e pwoulahn aramas dipan, e wa dipatail kan kohla pohn lohpwuo, pwe kitail en kak ahneki pwungen Koht reh. Pwe kitail pwungla, righteous, we receive our righteousness in God's eyes through what Jesus has done for us. Okay? He took our sins to the cross. He nailed them to the cross. Therefore, when we believe in what he has done for us, we become righteous just by believing the work of Jesus. We become righteous in God's eyes. Okay, so God made us righteous. Komwi oh ngehi, kitail sohte kak pein kapwung kitailla, kitail sohte kak pein kamwahwih kitailla. Ahpw pwe kitail en sapengki atail mour, the work of cross, the work of righteousness that God himself did for us, we have to respond in choosing to live a holy life. Eh? Pwe ma kitail choose to live a holy life in response to the righteousness of God that we have, or that we now live in, then our life pleases God. Okay? Then eternal life is waiting for us. Ma kitail pahn sapengki atail mour sarawi, kasarawien Koht de pwunglahn Koht me ketikihong komwi oh ngehi. Taman scripture me I ahpw koasoia. Sises sohte pein dipe, Keriau Korint 5:21. Kauno wiahkihla Sises aramas dipan, pwe komwi oh ngehi en ale atail pwung, pwungen Koht, pwungen Sises en kohdo pohtail. Sang ni ah wilian kitail kohla pohn lohpwuo, a kitail kamehlele sapwellime doadoahko. Pwungen Sises o kohdo kamwahwih kitailla. Pwungen Sises o kohdo kapwung kitailla mwohn Koht. So that kitail pahn sapengki doadoahk kalahngan me Sises wiahiong kitail. Kitail pahn sapengki atail mour sarawi. Kitail pahn liksang me suwed pwe kitail sapeng doadoahko. Okay? Eden kitail pahn claim me ngehi serien Koht, I ahpw momourki dihp. Mwo sohte holiness, sohte sarawi en Koht nan atail mour ma kitail pahn momourki dihp. Mwurin atail pahn koasoier me Sises Krais pwukin kitailla. Holiness is not wearing long sleeves or robe or going without makeup. Eh? Okay, holiness e sohte mihmi ni physical. Mour sarawi e sohte mihmi ni masliki. Ma aramas pahn kilang, oh, ke likou reirei, ke likou boob. Ma aramas pahn kilang, oh, ke kaduhpwal, de ke sohte makeup ahpw pwe ke sarawi. Ne? Rule kei mwo, rule en aramas. Ahpw holiness me kitail pahn sapengki kalahngan en Koht, atail mour, kitail pahn soikasang loale pwe riei liki. We're gonna reject sin and desires of world in us. Okay, we're gonna reject, we're gonna stop practicing it because we are dedicating our bodies as living sacrifice unto the Lord, consecrated, purified, sanctified, set aside and apart for God to use as his vessel. Okay? Pwe ma soh, a kitail pahn kasamine doadoahk en Koht, oh kitail pahn leme me kitail wie papah Koht, ahpw sohte wa. Pwehki kitail pahn wie papah Koht, Koht sohte kak doadoahngki dipwisou me samin. Me kahrehda, ma Sises Krais kamwakelehkitalahr, atail pilipil, atail wiewia, atail koasoi, atail madamadau, and holy, because our God is holy, eh? Matthew 23:25, it says, "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you cleanse the outside cup and dish, but the inside they are full of extortion and self-indulgence." Blind Pharisees, first cleanse the inside of the cup and dish, that this outside of them may be clean also. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like whitewashed tomb, which indeed appear beautiful outwardly, but inside are full of dead man's bone and uncleanliness. Okay? Ma wadek teni mahsen en Pohnpei. I mean, mahsen en Pohnpei. 23, 25. Madiu 23:25. E ketin mahsanih, meid suwediong kumwail, sonkawehwehn kosonned oko, oh Parisi kan, mwalaun amwail en Kumwail kin kamwakelehte likin noumwail kapw oh dahla kan. A loale inenen diren dipwisou, kol oh samin. Parisi maskun men kowe, kamwakelehda mahs nan noumw ngarangaren, a e pahn pil mwakelekelda liki. Okay. E koasokoasoia duwen kitail kamwakelehda. Eri, I koasoiaier rahn teio duwen Kauno ah mahsanih me ma atail wiewia mwahu ka sohte sipalahn Parisi ka, kitail sohte kak sohsohki wehin Koht. Okay, pwehki irail pwihn en kosonned, re sohte wekila loale pwe re iei liki. Komwi oh ngehi, righteousness of Jesus Christ pahn kamwakele loaletail pwe re iei liki. Pwe atail mour en sipala Parisi ka me Kauno kin wie panapanawih ie. Holiness is the way we live. We live in the character and godliness, godly living that we choose to live in, eh? Mour sarawi de holiness, atail character. Character duwehte ihs kitail. Lang, ihs kitail, ihs me momour loale. Ihs me, pwe dahme kitail think, dahme kitail medewe, ihs kitail. So ma atail medemedewe kan mwakelekel, atail mour, atail mwekid pahn mwakelekel. Okay, so holiness duwehte e pahn sansal ma kitail ni atail koasoi. E pahn sansal dahme mihmi loale, ma mour sarawi. Okay, ma kitail kamwan a kitail koasoi suwed ape, e sohte sarawi, e sohte sarawi loale. Atail koasoi wahu pwe re iei liki, e sansal me momourki mour sarawi. Atail wiewia, mwomwen atail likou ape, e kasalehda holiness. E kasalehda mour sarawi. Okay, so mour sarawi oh pwungla e wekpeseng. Pwungla, Koht me wiahda atail pwungla. Ma kitail pahn pwosonla doadoahk en Sises o. Sises pwoula nan dewei pohn lohpwuo. Sises sapwellime doadoahko pwainsangehr dipei kan. A mour sarawi, holiness, me kitail medewe oh me kitail wia. Ih me wiahiong kitail atail holiness. Okay? I hope e sansal. Eh? Sohte, duwehte pwungla oh ihs me kapwungkitailah mwohn Koht, Koht. Kitail sohte kak pein kapwungkitailla. Doadoahk en Sises Krais me kapwungkitailla. Righteousness. Pwungen Koht kohdo. Ahpw mour sarawi, kitail momourki mour sarawi, pilipil en soikala dihp oh sapengki Koht kitail mour sarawi oh kitail me wiahiong kitail. Sang ni atail mwekid, sang ni atail koasoi, sang ni atail kamehlele, eh? So holiness, once again, is a way of life. Atail character. Ihs kitail me wie momour. Man's holiness is not perfect. Eh? Ahn aramas arail mour sarawi e sohte perfect. E sohte perfect, e sohte unsek. Ihs me unsek? Koht. Pwehki Koht never sin. God never sin. Okay? His holiness is perfect. Omwi holiness oh ahi holiness, taman, kitail koaros ie dipan. Mehmen me koasoia me sohte dipe, e likamw. Pwe kitail koaros ie dipan, kitail koaros ie dipan oh tohrohrsang Koht. Then, God show us His grace by giving us Jesus. Those of us believe in Jesus, we receive our righteousness. But the holiness, e kokoirda. Ansou me kitail receive atail salvation, kitail righteous in the eyes of God. Ahpw holiness, e pahn kokoirda. E grow as we know the Bible and as we consecrate our life, holiness is growing. God me perfectly holy. Okay, because He never sin. Koht ih me sarawi unsek. Sohte tapi, sohte imwi, e sarawi, pwe e perfect. Komwi oh ngehi, Koht kapwung kitailla, a mour sarawio graduating, kokoirda, kokoirda. Sang ni atail mwahliel, komw kamehlelehla Pwuhk Sarawi, sang ni atail mwahliel, changing. Atail kamehlele, atail kamehlel kan changing. Our beliefs are changing, our faith in the world is changing. Therefore, our actions, our attitudes are changing. Okay? Atail wie kamkam mehlelehla mahsen en Koht oh dahme kitail ese, dahme kupwuren Koht. Atail wiewia kan pwakih. So kitail sohte 100% holy. Atail mour sarawi e growing. E growing pwehn duwehla ihs me kapingkitadao. Okay? Only God is perfectly holy. Exodus 15:11. Who is like thee, O Lord, among the gods? Again, the gods, gods wehwehki rulers, nanmwarkien sampah kan, kaun akan, wenda. Who is he among the one? Is the true and the only one. Jesus claim me ih me mehlel, ih me mour. Okay? Ihte me Koht. So, koasoia, ihs me duwei komwi? Glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders. Okay? Our God is glorious in holiness because He is God. He is e unsek, e perfect. Okay, e perfectly holy. So, nan Exodus 15 e koasokoasoia, ihs me pahn duwei komwi nanpwungen koht akan? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Koht tehmen, ih kelehpwte me mehlel, ih kelehpwte me pwung, ih kelehpwte me ieias. Soangosoangen koht millions en sampah wet aramas pilada kamehlele. Ahpw Koht me kapikada nanleng oh sampah kihong komwi oh ngehi esingek, ihte me Koht. Okay? Man is in process of continually becoming more holy, more separated from the world and sin, and more separated to God. So, pwehki atail ipwidi pohn sampah, we born on this earth, on this corrupted world, and Satan is here, mess around with our life. We grow up, disconnect, we inherit sin, we conceive with sin, as King David say in Psalms 51. Okay, so desire of sin, lust of sin, sin is part of our life. When we come to the Lord, He forgive us because of our faith in Jesus, and He set us apart. Okay? Set us aside and apart from this world. So the more we choose to come away from this world and become like God, the more we are growing in our godliness. Okay? Mour sarawi e sohte automatically, once again, kohiong kitail ansou me kitail ipwsapahlo. Dahme kitail alehdi me automatic, ma ke pahn dipatail kan. Ahpw ih me kesempwalki kitail en Bible study, ih me kesempwalki kitail en grow in the word. Pwe ansou me kitail esehsehla ihs Kauno, ihs kitail, kitail wie duduwehla Koht. Okay, sang ni atail idawehn de doadoahngki sawas en Ngehn Sarawi. Okay, okay, pak aramas kin nda, this life is hard because we live in flesh. Sure, but God knows very well. That's why He gave us His Holy Spirit. Holy Spirit living inside of us. Remember, holy means sarawi. So if Holy Spirit is holy, then the Spirit of the Lord is bearing holiness in our flesh, in our soul, which is mind, feelings, and emotions. Okay? That's why we need to be born of the Spirit. Pwe kitail en dehr gratify the desire of the world, but the Spirit of God. Keriau Korint 3:18. But we all with unveiled face behold as in the mirror the glory of God, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Okay, ma wadek ni Pohnpei, Keriau Korint 3:18. Keriau Korint 3:18. E ketin mahsanih, eri kitail koaros wia sansal en lingan en Kauno, ni sohte pwarohrohn masatail kan, oh linganohte me kin kohsang rehn Kauno, iei Ngehno me kin kawekiong kitail ni uhdahn mwomwen Kauno, ni lingan ehu me wie lalaudla. Okay, e koasokoasoia the holiness, the glory, as we read in Pohnpei, in English. The glory, glory is Holy Spirit in us. Okay? Glory is the beauty of God. Glory is the presence of God. Glory is the hope of God in us. Okay? So when Adam and Eve sin against God, the glory depart. Okay, so when we put our faith in the finished work of Jesus Christ, He restored that glory back to us. Therefore, glory is only upon or inside those who are born again. Born again believers, kitail akan me ipwsapahl. Glory, lingan en Koht pwurodo rehtail. Ih me wasa koasokoasoia, I pahn pil wadek. Keriaun Korint 3:18. Eri kitail koaros ni sansal en lingan en Kauno, ni sohte pwarohrohn masatail kan, linganohte me kin kohsang rehn Kauno. Okay? Iei Ngehno me kin kawekihong kitail ni uhdahn mwomwen Kauno. Me kitail anahneki ipwiki Ngehn. Ngehn Sarawi ketido loalatail, Ngehn Sarawi is holy, Holy Spirit. Ngehn me sarawi. So Holy Spirit bearing the glory of God. And our life is changing from glory to glory. I mean the holiness of God growing. Okay, God a perfectly holy. Komwi oh ngehi atail holiness a gradual. Kokoirda from lingan to lingan, from glory to glory. The more we know our God, the more we know what the word say, the more we live in obedience to the direction and leading of Holy Spirit, the more our life is changing and growing in His glory. Okay? All right. 2 Corinthians 7, verse 1. I pahn wadek ni wai. Therefore, having those promises, behold, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Okay, e koasoia perfecting holiness. Wadki atail holiness, atail mour sarawi, e sohte completely perfect. I already say it is God who has this absolute, perfect holiness. Okay? Komwi oh ngehi, pahn wadek Keriaun Korint 7:1, kompoakepahi ko. Inou pwukat koaros wiawihong kitailehr. Eri kitail kamwakelei kitail sang mehkoaros me kin kasaminehla paliwaratail oh palingehn. Oh kitail song en sarawihla unsek ni atail pahn kin momour nan atail lemmwiki kupwuren Koht. Okay, so atail mour pahn sarawi ma kitail lemmwiki kupwuren Koht. Sarawi me lemmwiki kupwuren Koht iei abstain from sin. Okay, ma kitail lemmwiki Koht, kitail sohte pahn men kang kansenamwahwih dihp. Ma kitail lemmwiki Koht, kitail pahn kolahng mahsen en Koht me kin direct dahme kitail medewe, dahme kitail wia. Ih wehwehn lemmwiki Koht. Lemmwiki Koht, kaidehk lemmwiki ni men, a pahn pwarodo patohwan pwuriamwei. Kaidehn lemmwiki wadki wauneki. Okay? Eri ma kitail waunekiong Koht atail mour, kitail pahn men mour sarawi. Kitail pahn, ma kitail kin pwongih dikedik en eni, kitail pahn pwilikihdi pwe kitail wadekadahr me uhwong kupwuren Koht. Ma kitail nenek, kitail men kamwahl, kitail lokolokaia suwed, kitail loulou seli, lemmwiki Koht wadki pwilikihdi. Pwilikihdi me kaidehn kupwuren Koht kan. Pwe kitail en kak keirda nan mour sarawi. Okay? Pahn pil wadek. Kompoakepahi ko, inou pwukat koaros wiawihong kitail. Eri kitail kamwakelehwei, kamwakelei kitail sang. Okay, so, e koasoia kitail en kamwakelei kitail. Kauno kamwahwih kitaillahr, pwe kitail en mourki mour mwakelekel, ata what we choose. What we choose to believe, how we present our life before God. How we behave, what is our character? Okay, character of a righteous man, holy man, holy woman, or sinful one. Eh? E kesempwal pwehki kitail diren kaptakai. Me rongorong mahseno me kitail anahne pwilikihdi dihp, a pwehki atail iouki dihp kitail kin kihong justification en, oh, Kauno pwoukin-ialahr, e pwoukilahr dihp koarusie. A ma kitail kamehlele me e pwoukilahr dihp koarusie, oh kitail lemmwiki Koht, kitail pahn pwilikihdi dihp. Okay, pwe Kauno en kak rong me atail mour, mour sarawi. E mahsanih, eri kitail kamwakelei kitail sang mehkoaros me kin kasaminehla paliwaratail oh palingenatail. Okay, dahme kin kasaminehla paliwar? Soahng koaros me kitail iang nan udukatail ka, me uhwong kupwuren Koht, e kasaminehla paliwar. Okay? Oh kitail kin song en sarawihla unsek. E koasoia kitail en song en sarawihla unsek. Unsek en sarawi me Koht kihong kitailo, kitail en mihmi loale, koukousoan loale. Okay, kaidehk kohla sarawio me wiahiong kitail sarawi. Me mourki mouren kupwuren Koht, ih me kasarawihla atail mour mwohn Koht. Okay, oh kitail song en sarawihla unsek, ni atail pahn kin momourki nan atail lemmwiki kupwuren Koht. Right? E koasoia perfectly holiness. Perfecting holiness. Atail holiness, atail mour sarawio pahn kokeirda nda perfecting, pahn mwamwahula kokeirda, ma kitail fear of God. Kilang, ma sohte atail fear of God, kitail pahn kohwei palien me sohte me kilang kitail, kitail doahke dihp, kitail kang dihp, kitail pirapa dihp, kitail kawai dihp. Okay? A ma kitail fear of God, doesn't matter in private, in public. Fear of God rules us. Therefore, fear of God perfecting our holiness before God. Pwehki atail lemmwiki Koht, a mour sarawio pahn wie kolkol. Kitail sohte men kasamine paliwaratail, kitail sohte men lamalam suwed, koasoi suwed ape pwariei nan awatail. Eh? Medewe, diren aramas kaptakai, rongorong mahsen en Koht, a kongkomwad, sansaren lemei. Kaidehk holiness mwo. Atail koasoi wahu, atail koasoi en kadek, atail koasoi en aktikitik, atail koasoi en mie irape, atail likou, soarehtail mwohn aramas. E kasalehda holiness de soh. Okay, diren aramas likou mwahl. Ke kilang weite nanpwungen nehrail ape, nanpwungen dihdi ape. Sohte holiness mwo kan. Okay, how we present ourselves kasalehda ma kitail holy. Okay? So, ma kitail ahneki fear of God, kitail pil pahn suwedkihte ndinda lahpo. Pwehki fear of God controls our heart. Kitail pil pahn suwedkihte ma ei likou kasoh pahn kadipekelkelihla apen. Okay? Why? Fear of God. So fear of God perfecting us to be holy. Amen. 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 1 Thessalonians 4:1. Finally then, brethren, we urge and exhort in the Lord Jesus that you should abound more and more, just as you receive from us how you ought to walk and please God. Okay, nan keieun Thessalonia, kamehlele me Pohl me wie penepeno. Keieun Deselonika 4:1 go down to 3. E mahsanih, riat ko, kumwail padahkihsangehr reht. Padahkihsangehr reht duwen amwail pahn kin momourki mour ehu me Koht kin ketin kupwurperenki. Metet iei soangen mouro me kumwail momourkier. Eri met se peki oh kangoangehkin kumwail ni mwaren atail Kaun Sises, kumwail en kin wonoweite kekeirda ni mour wet. Pwe kumwail aleier duwen padahk kan me se kihong kumwailehr sang ni manaman en Sises Krais. Eri iet kupwuren Koht ong kumwail. E ketin kupwurki kumwail en sarawihla oh uhdahn mweisang douluhl tiahk samin kan. Eh? E koasoia uhdahn kitail, for us to be holy is for us to choose to live a life that pleases the Lord. E koasoia kitail en mweisang douluhl tiahk samin kan. Mweisang douluhl, se me pahn pilada mweisang douluhl, komwi oh ngehi. Pwehki atail pahn wauneki Sises Krais nan atail mour, pwehki atail lemmwiki Koht me kitail wia nan atail mohngiong sarawi. A kitail pahn sapengki atail wiewia kan nan sarawi, atail koasoia en sarawi, mwomwen atail present our body already consecrated unto the Lord. Okay, pwehki e consecrated unto the Lord, e pahn men mweisang. Men kapwunla ma pahn. E pahn men mweisang soahng koaros me kaidehn kupwuren Koht.